Mālō e tau lava ʻi he ʻaho ni, kāinga fonua pea foki he houʻeiki, mo e taha pē mei Tonga ni pea foki ki muli na. Ko e fai pē talatalanoa, ko e ʻuhinga ko ʻetau platform ko eni ko Tonga AI, ʻe tongamaki.com. ʻOku ʻikai ke tuku ha ivi ʻo feingaʻi ke fakaleleiʻi ʻa e ngaahi ʻelemēniti ko ē ʻi loto, ko e ʻuhinga ke lava ke ʻaonga pē kiate kitautolu. Tuʻu taimi ni ʻoku ʻosi, ʻa ia ko e tuʻu taimi ni ʻoku ʻosi lava pē he taimi ni ke translate pē website ia ʻi hono lomiʻi ko eni ko ē ʻo e Google Translate, fakalūkufua. Ko e hā pē lea ʻoku fiemaʻu ʻe ha taha, pea translate kātoa e website ia ki ai. Pe ko e hā pē ha faʻahinga, ʻi he lea ko ē Pasifiki. ʻA ia kuo ʻosi maau ia ʻi he tuʻu he taimi ni. Ka ko e tuʻu foki ko eni, ʻoku tau hoko atu pē tautolu ia ʻi he, ʻo kapau ʻe ʻikai ke fiemaʻu ha taha ke translate e website fakalūkufua. Ka ʻi ai pē ʻene lea ʻana ke fakahū loto ko e lea faka-Tonga, ʻaki ko e input language ko e lea fehuʻi ia. ʻI ai pē ʻene lea ko ē ke fehuʻi ʻaki. Pea mo e lea ko ē ʻe tali mai ko ē ʻe he AI. ʻA ia kuo ʻosi maau ia he taimi ni. ʻA ia ko e pau pē ko e hā ʻuhinga ʻoku tō mai ai ʻuha mei ʻolunga. Pea ko e fehuʻi ia. Fehuʻi. ʻA ia tuʻu he taimi ni foki ʻosi. ʻA ia tuʻu he taimi ni ko e chat normal foki ia, ko e te hanga fai ha fehuʻi ia, pea ne tali hangatonu mai, pea te ne tali lōloa mai ka ko e fehuʻi pē, ʻa ia sio ki he kuo ʻosi tali mai ai, ē? Hangē ko e, ka ʻoku foki ke fiemaʻu ke mahino pe ko e hā e meʻa ʻoku te ʻeke ko ē ki ai, ē? Lolotonga tatau pē, ʻoku ʻosi malava foki he taimi ni ia ke mo e chatbot ʻa e Tonga AI, ko e lōmia ko e tafaʻaki toʻomataʻu ko ē ki lalo, ē, he ki lalo, ʻa ia ko ē ia. Te lōmia pē ko ē ai, pea ava hake leva ʻa e chatbot ia, sio ko ē naʻa vale, ʻa ia ko e lōmia pē ko ē. Pea ava e chatbot, pea fai leva fehuʻi pē ko ē leva ia ai, ē. Ko e hā, ko e hā ʻa e hingoa ʻo e Tuʻi ʻo Saudi Arabia, ē? Saudi Arabia. Saudi Arabia. Arabia. Ē, pea te fehuʻi ko ia. Pea te lōmia e send. Tuʻu he taimi ni ʻoku ʻalu leva e chat ia ko ē, ko e chatbot, ē. Naʻa tala atu, lava pē ia ke tampe foki lalo, pe ko e lōmia pē ko ē ai, ke ʻalu ki ʻolunga. Pea ko e chat ko ia, chat faka-Tonga pē, tali faka-Tonga mai. Kapau ʻe fiemaʻu ke chat faka-Tonga, tali faka-Tonga mai, pea te lōmia tafaʻaki ko ē toʻohema. Te ke lea faka-Tonga, tali faka-Tonga mai, he tafaʻaki toʻomataʻu ko e lea. Ko e lea te ne tali mai ai. ʻA ia kuo ʻosi. ʻA ia kuo ne hanga leva ʻo ʻomai, sio ki he tali kuo ʻosi maau mai tali ia. Ki he fehuʻi ko ia, ē, ko Solomone ko e hingoa ia ko ē e tama. Ē, pea ko eni. Te ke chat pē ko ē, he meʻa tatau pē, ē, hoko te hoko chat. Ko e hā ʻa e GDP ʻo Tonga he taʻu ʻe nima kuo hili. Ē, ko e fehuʻi, pea ko e lōmia e send. Pea tatau pē hangē pē ko e chat ko ē ʻi ai muli pē ko ē. Ko e fehuʻi faka-Tonga pē, tali faka-Tonga, te chat pē kita ia te pā ia. Ke ka meʻa ʻoku sai ko heni, te lava ko e play, sio ko e play ko ē. Te lava ko e play hoʻo chat ko ē fai. ʻA ia ko e send ko Tonga, chat ko ē ki he meʻa ko eni. ʻA ia mo te play ai. Te ne hanga leva ʻo load hoʻo, te ne hanga leva ʻo lau mai. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni kātoa e ʻū pesi ko eni ko ē ʻo chat, ʻa ia he taimi ni. Te ne lava ʻo lau faka-Tonga mai. Pe ko e hā e lea ko ē ke hanga, te ne hanga ʻo lau mai e lea ko ia. Ko hono sai foki ko e ʻuhinga ko e pau ko e tali, te ke laulau, te tuku ke ne hanga ʻo laulau mai ia e hoʻo tali ko ē, hanga ko ē ʻai, ē. ʻA ia sio ko e tuʻu eni, ē, ko e chatbot ē ko eni ko ē, foʻou ē ko eni ko e fotu ko eni. Ke lava ke chat pē ko ē ki ai. Ke chat fakafoki mai pē ia. ʻE vave ni pē ke tau kita lea fakapālangi, ke ne tali faka-Tonga mai. ʻOsi lava pē fai. Ka ko eni ʻoku lava eni ke fehuʻi faka-Tonga pē, tali faka-Tonga mai. ʻI he chat, ʻi tatau mo e chat ko ē ʻi muli. Ka ko e tuʻu foki ko eni ko hono kehekehe. He ko e ngaahi lea eni Pasifiki. Chat faka-Tonga, tali faka-Tonga, chat faka-Haʻamoa, ke tali faka-Haʻamoa, ko e chat faka-Tonga, tali faka- Hā pē ha lea he Pasifiki, ʻOsēnia, kuo ʻosi kakato ʻi loto hono faʻo ki loto. ʻA ia ko e meʻa ʻoku sai he taimi ni. ʻA ia ko e taimi ni, ʻoku nau fai mo e peesi ko eni ko ē naʻa tau ke fai tohi. ʻA ia ko e taimi ni, te ke faʻu hoʻo tohi, kapau te ke kole ke faʻu hoʻo tohi, kapau ko e poakipuke. Pe poaki. Kapau ko e poaki. Sikilivi. Pea ke hanga leva ʻo faʻu hoʻo poaki, pea ʻave atu leva ke fai ko hoʻo poaki. Pea ka lea ko ē te ke tali mai hoʻo poaki. ʻAve ke ʻai ke ngāue ko e tohi fakapālangi. Ē? Pea fakafoʻou mai ko hoʻo hingoa, Steven. Esau. ʻO fika telefoni pe ko ni. Fakaʻekonōmika fakalūkufua ʻo Tonga. GDP Trends. 2019 2023. Ko Tonga ko e fonua motu fakaʻekonōmika fakalūkufua kuo ne aʻusia GDP ʻa e ngaahi feʻunuaki 2019 2023. Fakaʻotofonua. Ko Tonga ko e fonua motu ʻi he taʻu Pasifiki ʻe 5 kuo hili kuo ne aʻusia ʻa e ngaahi fakamatala fakaʻekonōmika ʻa e ngaahi pole mo e ngaahi feinga fakaakeake ʻoku fehangahangai mo e fonua. Tautautefito ki he tuʻunga ʻo e ngaahi meʻa fakamāmani lahi hangē ko e mahaki fakaʻauha COVID-19. GDP Trends mei he 2019 ki he 2023 ko e tēpile ko eni ʻoku ne fakanounoui ʻa e GDP ʻa Tonga ʻi he USD miliona ʻi he taʻu ʻe 5 kuo ʻosi. Taʻu GDP ʻi he miliona USD ʻoku fai ki ai 2019, 480. 2020, 408. 2021, 469. 2022, 505. 2023, 530. ʻAnalaiso ʻo e taʻu ki he taʻu 2019. Naʻe tuʻu maʻu ʻa e ʻekonōmika ʻo Tonga mo e GDP ʻo e dola 484 miliona. Naʻe fakaʻilongaʻi ʻe he vahaʻa taimi ko eni ʻa e konga kimuʻa ʻi he mahaki fakaʻauha, ʻa ia naʻe fai ai ʻa e ʻekonōmika ʻe he kau folao, ʻefeʻefa mo e paʻanga ʻoku ʻave mei he kaunofo muli ʻi Tonga. 2020 naʻe iku ʻa e kamata. View, ʻa ia ko e ʻosi ʻasi ko ē, ʻa ia ko e ʻosi maau ko ē, ʻa ia ko e tuʻu ko ē ko e tohi ia, ē? Ko e taimi ni, pea te ke hanga ia, ko eni ko e tau ke mai ki he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ko e ngaahi ni ko lava lelei. Pea ko e tohi naʻa ke fie fai ko ia. Ko e ngaahi tohi ko e fie tohi. Pea ko e tohi naʻa ke fie fai ko e tohi ia. Ke faʻu mai tohi ia, ko e sai ngai lea ke faka-Falanisē. Pea ko e tohi ko e tohi poaki pē, naʻa ngai pē nai. Ke poaki. Poaki, ē. Pea ko hono pē hingoa. ʻA ia ko e fiemaʻu ke fai tohi, ʻa ia ko e fiemaʻu ke fai tohi he lea Falanisē. Pea ke generate pē ko ē ke fai tohi. ʻA ia matuku ko e pae lalo ki lalo, pae ki lalo, pae lalo, pae maʻa loto, ē, ko loto ko so ke hanga ʻo generate tohi. Pea ne generate leva ia ʻo tohi ia ko ē, ē. ʻA ia ko e ke vilo e meʻa tani ko e ngaahi ko lahi ko e ngaahi meʻa ʻoku lelei. ʻA ia ko e so ke tohi ia ko e fai Falanisē tohi ia. Ē, pea te ke fai pē ko ē hono export holo mo e meʻa ko ia. Ē. ʻA ia naʻe teʻeki foki ke tau toʻo ai e ʻaho ko ē ʻoku ke livi ai, naʻa ke kole ke livi ai. Naʻa ke puli ngā fakahū e ʻaho ko ia he. Kole mei he ʻaho ʻuluaki. Ano ki he ʻaho ua. Pongipongi. Pea ngale ko e auto generate, kapau te, ʻa tau pehē, tau kapau liliu, kapau ka tohi ia ʻi he lea faka, tau pehē lea faka-Siaina, kapau ko e puli Siaina, ē. Naʻa ko e tohi ko e tuʻu ni ʻoku ʻosi tuku lea faka-Falanisē, ʻo ʻikai ke lea faka-Siaina. Naʻa ko e taimi ni kuo ʻosi lava ia ʻo ʻosi fokotuʻu e taimi ni ʻetau meʻa tautolu. So ko e lea faka-Siaina kuo ʻosi fai tohi ia, ʻo puke au. So ko e ʻaho ʻosi ia ko ē, ʻaho ko eni te ke puke ai. Pea maʻu pē au pea ke share leva ko ē ki he, ʻo hā ke fai share ki ai. Ē? Pea ke fai share ki ai. Ke taha ke fai share ki ai. Pea au leva tohi ki ai. Ē? ʻO puke ko ia. Ko e ngaahi ni kuo ʻosi lava ia. He ngaahi lea lalahi eni. Ngaahi lea fakafonua lalahi. ʻA e tohi. Ngaahi fuka tohi foki meʻa mahuʻinga ia ke poaki. Pea pau ko ai ke faka-Mexico, faka-Spain, faka-Siapani. Ē, faka-Siapani. Ngaahi lea fakatohi. Faka-Siapani. Ē, faka-Siapani. ʻA ia ko e taimi ʻoku ʻikai ke ʻalu pē taimi ke lahi pē taimi ʻa ko ē fakahū ki loto. Ko e feinga foki ke fakafaingofua, so ko e tohi ʻoku ʻikai faka-Siapani tohi. Ko e tohi poaki ʻo e ʻoku ʻikai faka-Siapani. ʻOsi maʻu e tohi faka-Siapani. Mo e hingoa faka-Siapani mo e ngaahi meʻa pehē ko ē. Ē? Pea ko e taimi ni kuo ʻosi lava pē foki ke ne lau mai e taimi ni ʻo meʻa. ʻA ia ko e tohi ia, ko e malanga e taimi ni ʻosi, ʻa ia kuo ʻosi mahino ʻosi sai ʻaupito e malanga ia. Ko e faʻu pē ha foʻi malanga ia au ia. ʻOku vave. Ke foki mai ʻa Sīsū. Audience. Pasi. Mai afi. History. Pea hawa mesu i tapa ki ai, pea faʻu. Malanga. Fakalotolahi. Ē? Sika malanga leva ko te papa malanga ke pē, ke mau hake pē te jeli te malanga. Atu ngā tohi ngā ke ko sila pē ngā meʻa ʻoku lava ʻi he taimi ni ke fai ʻetau. Ka ko e feinga pē foki ke ngā tau. Le taimi ko ē naʻe ke tali pea ke lau mei ko e meʻa ke chat, ē? Ke hoko te chat ia, ē? Ko e hā ʻuhinga ʻoku hū ai ʻa e tahi. ʻA e tahi, ē? Huʻa mo mamaha. Mo mamaha ai ʻa e tahi. Kapau pē ko e tahi fehuʻi ia. Ē, pea ke ʻalu ʻo lau mei he chat ke tana fehuʻi. Sika. Mele ke soko malanga ʻosi fai ko. ʻOsi maʻu ko e tohi malanga ia. Haʻu ngaahi veesi folofola, neongo naʻe ʻikai ke kau ka veesi folofola ʻi loto. ʻOsi maʻu ʻaupito ʻaupito ia e ngaahi ʻū meʻa ko ia. Share mo e meʻa pea maʻu ke play, pea maʻu ke play mai. ʻA e foʻi malanga, ē. ʻE kopi ke ho, ko sene si lo mia he kopi. ʻA e ʻosi. Pea ke hanga pē ʻo lau mei ʻa e lalo, pea ke lalo, pea ke lau mei maʻamaʻa loto, ko e hanga ke ʻalu ki ʻolunga, ʻa e container ʻi loto. Tino loto pē maʻu ke ʻalu ki ʻolunga, he ʻosi hiki, ʻosi automatic hiki mai pē malanga ki ai. ʻA ia ko e malanga ko ē te ke hanga ko seni ka ko e ke hanga ʻo ako. Ka ko e ʻuhinga foki eni ko e presentation ni ʻoku ke faʻu, ē. Sino lo me ka kita. Pea ke ha lanu ke faʻu, ē, pea ke lanu ke ʻuhinga. Pea te hanga leva faʻu eni generate presentation. ʻO ko e lea foki naʻe ke faʻu ai. Naʻa te foki lea, ha lea naʻe ke faʻu ai. ʻA ia ko e lea Tonga, naʻa te faʻu ko e lea Tonga, naʻa te ʻaki e presentation ni, ke ne faʻu mai lea Tonga, ʻa ia ko e meʻa pē te ne faʻu mai ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai kuo ʻosi lava ke fakahū ki loto e ngaahi lea, ke leaʻaki, lea ke fai ke ʻo fehuʻi, mo e lea te ne tali mai ʻaki ʻo he AI. ʻA ia ka tau sio ange ki he, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he hoʻo chat ko eni nai. ʻOsi chat ʻanenai, ē. ʻOku lea ʻa e tau he puke. ʻOsi eni mamafa mahuʻinga. Mamafa kasino. ʻA ia, ko e anga ʻe kolo matala ʻe kolo ta sai kolo mo e meʻa ko ia. Ko e taimi tatau pē ko e meʻa ko e fakalanulanu, ko e ni ko e fakatonutonu e lanulanu, ko e pau ke tau teʻi ke. Fakalanulanu, ko e fakalanulanu pē ke hā e lanu ko ke loto ko ē ki ai, ko e sale ki ai. Hala ʻinitaneti, ʻa ia ke tau mafao. ʻOku sai taha pē ke te faʻu pē meʻa taha, taimi ʻe taha ko e ʻuhinga ke lava ʻo hū ki he ʻinitaneti. ʻE depend pē foki mei he lava ke access ki he ʻinitaneti. ʻOku tuku eni ke free pē ngaahi meʻa kotoa ko eni, ka leva ke maau. Kae tuku atu, ē. Ko matato ko chatbot eni. Ko talanoa mai, talanoa mai pē koe he chat ko ia, longo pē ko chat, he chatbot. Pea, ʻEiki fakatonga, tali fakatonga. ʻEiki fakatonga pē ko pāpāhi, tali fakatonga pē, pō no ʻaho poʻuli. Ke fiu ia he tali hoʻo fehuʻi. Ko e meʻa ʻoku sai ai. Ko e meʻa ʻoku sai foki eni, ko e hā pē lanu, ke maʻu ke fakalanulanu ia ʻetau website. ʻOsi ni ia ke. Mata, ko e lanu ʻuli. Ano ale, ko e presentation ko ʻosi maʻu ia ko ē. You can download the presentation ke tau sio ki ai. ʻA ko e lanu pulu ko e tau toe mai presentation lomi. Ko e ʻaho ke sio ki ai. Sio ki he ʻosi lanu ngaahi presentation ko ia. Ko e presentation ni. Ko e meʻa ʻoku sai ko ē he taimi ni. Sio fakatonga ia, ʻoku ke fakamasisi, sio ko e su, ko e lava fakatonutonu. Ko e ngaahi meʻa ʻoku sai ko ē he taimi ni. Ko e ngaahi te pate ke lomi he ʻo pau ʻo presentation ni. Pea sio ki he tafaʻaki ko eni ko ē ki lalo, tafaʻaki toʻomataʻu ko e pau ko e play. Taimi te ke play ai hoʻo presentation ni. Therefore ko e kamata hoʻo presentation ni. Ko e lea foki, ʻa te totonu pē ko ē title hoʻo presentation ni. Ka ko e ngaahi ko e fakalea ko ē ko hoʻo note. ʻOsi lalo, ʻoku lalo ia ko ē. Ē, ʻa ia ko e lele pē presentation ni ʻi ʻolunga. Ka ke lau pē ko hoʻo lea ʻi lalo hē. Ē, ko e ʻosi pē ke lau ko hoʻo lea pea ke hanga ʻo meʻa. Ē, ko e lau ko ē te ke lau māmālie pē ko hoʻo lea. Ko e presentation, ʻosi maʻu ʻa e ko e note ia ko e presentation ni ko ē ki ai. ʻOsi maʻu ko e kato pē ia, hono hiki mai ki hē. Automatic e meʻa kotoa pē he AI. Sio ke maʻu, ʻosi maʻu e veesi folofola ko e meʻa ko ē. ʻAi, ma Sīsū ma Kalaisi, ngaahi veesi, ngaahi meʻa ko ia. ʻUhinga ko eni ke lava he tekinolosia, ke ne hanga ʻo tokoni mai kia koe, ke kita ke fai ʻete ngāue. Mo e presentation, lanu ngaahi ni, ta meʻa ko ē, sio note ia. Ē, ʻoku ʻikai ke ha meʻa faingataʻa ko tau pē foki taimi ni. Ko e hā e meʻa ē. ʻA ko tau sio ko ē ke, kapau hangē ko eni ko e veesi folofola ko ē, hangē ko e kiʻi meʻa. Ke hanga pē ko e meʻa ke hā e veesi folofola ki loto. Ē, kapau ʻe maʻu ke hā e veesi folofola ki loto, ke hanga pē ke fakahaohao ki loto e veesi folofola. Ē, ʻa e ko e veesi ko ē ʻoku ʻomai ki lalo ko ē, ē, ʻa e te feinga ke fakahaohao ki loto e meʻa. Ko e ʻuhinga ke lava hao e meʻa ki loto. Ē. ʻOku ʻi ai e lava e computer ʻa e ngaahi pasisi, ē? Ko e ʻuhinga ko e sio lau. Ko e ʻuhinga ni kuo ʻosi, ka tau sio ki he veesi folofola ia. Ko e vaʻinga lau pē ke hao e meʻa ki loto. Ko e maʻu e veesi folofola ki loto, ko e maʻu ia. Ē, pea te ngāue leva ko e kato ho PowerPoint ni. Ko e PowerPoint ni, veesi folofola ia. Ē, pea ke ʻosi pōpoaki. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e note ia ko e presentation ni kuo ʻosi maʻu ia no. Hiki ki loto. ʻOsi ni te fakaʻofoʻofa e taimi ni ʻetau meʻa no ngāue. ʻA ia ko e taumuʻa foki ke fakafaingofua e ngāue. ʻA e ngaahi veesi folofola ke taimi ko e veesi pea lau e kakai, veesi folofola mei screen. Naʻa mohe. Ē. ʻA ia fakaʻosi leva ke haʻu ʻi he pōpoaki mo e kiʻi ngāue, call to action. Ko eni ʻosi ʻana ia. Ē? ʻIo, ʻe Tonga ia, ʻo, okay, this one. Ko eni ʻosi ʻana ia, ē, ko e tuʻunga ko eni. ʻOku ʻikai ke ha meʻa faingataʻa. Ē? Ko koe pē, ko loto pē au ke fai ha ngāue. ʻOsi lau ko e malanga ia, ko e faʻu e lea ia, meʻa tatau pē. ʻAi taumuʻa ko e tokoni ʻa e AI ki he langa fakalakalaka ʻa Tonga he taʻu ʻe tolu ka hoko mai. Ko e hā, ē? Ko e hā ha tokoni? Mahalo ko e tonu ke fehuʻi ia, ē? ʻAi ki hā, ka Tonga hā ke Solomoniolo, ko e business. ʻI he audience, business. Pea ko e kiʻi pā mai māʻolunga ki loto. ʻE generate leva ʻo presentation ʻi he lanu ke pē maʻu. Ko e hā e meʻa pē ngata he taimi ni. Ko ʻene faʻu ia ko hoʻo meʻa, hoʻo lea. Ka tuku eni ko e hanga ʻo tuku atu pē heni, teʻeki ke tuku kiate au ke boost ʻa e meʻa ko eni ko e ngaahi course. Ko e tuku pē ke mo hanga trial out. Ka mahalo ʻosi pē ha uike ʻe taha mei heni pea ko e loto ʻe taha kuo lava ko e tuku atu ia ki tuʻa ki he māketi. Ko e ngaahi langa tānaki ko eni Tonga ki he subscription ko eni. Ka ko e ngaahi kuo lava ia. Kuo lava ia ko e meʻa ko ē naʻa tau pehē ko e taʻemalava kuo lava. Pea ko e chatbot ʻoku maʻu ʻi he ko e sticker pē chatbot ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ko ē ʻi lalo, ʻi lanu nge, lanu kulakula ko ē. ʻOsi pē ke talanoa mai. ʻIo. So ko e meʻa ia ko e lea ʻeni ʻosi maʻu ia. ʻAho ni ʻa e lea ʻe kaveinga. ʻE maʻu e palōmesi, ē? Pea ʻoku tuku ko e lolotonga ta mo e meʻa ko eni, ʻa e toe liliu pē presentation. ʻA ko e ngaahi lele fai, lakalaka e meʻa ki he sector ko ē. So, loloa ka ko e lea lelei ia ʻaupito ni. Kapau te ke hanga ko ia ʻo laulau fakalelei. ʻE, ʻoku tau kamata pē. Ko e hā e tokoni ʻa e AI ki he fakalakalaka ʻa Tonga taʻu hoko mai. Ko e ʻiloa ki. ʻE, ko e kaungā ngāue fakaʻapaʻapa. Mo e kau fakaafe fakaʻilongaʻi, mālō hoʻomou fakatātā mai heni. ʻAho ni kae monū ia ke lea kiate kimoutolu fekauʻaki mo e kaveinga ʻoku. Ko hotau taimi totonu mo feʻunga. Feʻunga ke lava ʻilo fakaʻatamai AI ʻo tokoni ki he fakalakalaka ʻa Tonga ʻi he taʻu ʻe tolu ka hoko mai. Ko Tonga, ko e ʻotu motu fakaʻofoʻofa ʻi Polinisia ʻoku puke tō taha kilu, ʻoku koloaʻia ʻi he fakaholo fakafonua, kae kehe ʻoku ne fakahanga mai mo ha ngaahi pole lahi ʻo kau ai ʻa e falala fakaʻekonōmika, feliuliuaki ʻo e ʻea, mo e fakangatangata ʻo e maʻu ʻo e tekinolosia fakaonopooni, ko hono fakatahaʻi ʻo e AI mo e ngaahi sekitoa kehekehe, ʻe lava ke ne ʻomi e ngaahi founga foʻou ki he ngaahi meʻa ko eni ke ne fakatupulaki ʻa e fakalakalaka tuʻuloa, poini ʻuluaki. Hoʻo fakapolitikale mo e pule. Tau siʻisiʻi muʻa ʻa e tuʻunga fakapolitikale ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa e fefiohi makehe ʻa e puleʻanga, ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakatemokalati, fakatukufakaholo mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni fakatemokalati fakaonopooni. Mo e tuʻu kehekehe pē. Ko e ngaahi feinga kimui ni mai ki he fakatemokalati, ko ʻene fakalotolahiʻi ʻa e kau politiki lahi ange, ka ʻoku kei ʻofa lalahi ʻa e puleʻanga ki he ngaahi fokotuʻutuʻu tukufakaholo. ʻI heni, ʻe lava ke fakahoko ʻe he AI ʻa e fatongia liliu. ʻA ia ʻoku toe leva ia ʻo ʻomai ʻa e tokoni ʻa e AI ki he ngaahi sekitoa kehekehe. ʻA ia ko e ngaahi kosi, so ko e maau ko ia, pea ko e hanga pē ki lalo, pea tatau pē ke ne lau mai ko e share ki ha feituʻu, ko e kopi ko e presentation ke ne faʻu. Ko e kopi ko ia, ʻalu leva ko ē ki he presentation ni tali. Ko e presentation ni ko e ʻasi ia ko e ʻosi. Ka hā leva te ke maki ke fai ʻa hoʻo presentation ni. Lea fakatonga ko eni, ʻa ia ko e ʻosi ʻai mai mo e hiki mai mo e taitolo ki ʻolunga. Pea ke pae maʻamaʻa ʻi loto, ko e hanga ke ʻalu ki ʻolunga pē hoʻo lea ko eni ko ē naʻa ke faʻu ki he lea ka ʻinga, hoʻo hingoa funa ʻinga, masinga patau pē ke tau ʻai. ʻAi pea ke ʻahi ki lanu moli, ē? ʻA lanu moli ko e hā e meʻa ʻasi mai ko ē, pea nau generate. Manatuʻi, tatau ai pē pe ko e hā e lanu ke fiemaʻu ko ē ke ʻai. Kuo kakato atu ia ʻe tau website ko eni Tonga AI. Ko e faʻu māmālie pē foki eni ke mo tesi. Ko e ngaahi lahi foki ke tonu maʻu pē eni. ʻE pē hala, manatuʻi foki pau pē ko e AI. Ka ke mahino ʻoku lahi ʻene tonu, ʻa ʻene ngāue fai. Ko e ngaahi code, ko e ngaahi code ko e meʻa mahuʻinga taha ia. Ko e ngaahi naʻa nau fai ko e ngaahi ki pē AI. Ke tokoni mai ki hono faʻu e ngaahi meʻa kotoa ko ē. ʻOku ke sio ki ai. ʻOku tuʻu pē ko eni ko ʻenau ngāue ki Tonga Māketi. Mahalo naʻa mou pehē ʻoku kiʻi tokanga ki hono update ʻi ʻo e pē. Ko e meʻa naʻa nau feinga e meʻa ko eni ke lava lelei. Ka toki foki ʻo ʻai ʻeta website ʻoku ʻikai ha meʻa faingataʻa hono update e ngaahi meʻa kotoa pē. Kae feinga leva e AI ko e ʻuhinga ke tokoni kia tautolu Tonga ni, ke tau ngaahi ngāue kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga foki ko e ʻuhinga ko ʻene malava ke tokoni e meʻangāue ko eni. Faʻu hoʻo presentation ni, mei hoʻo lea ʻoku ne faʻu kiate koe, tuku malanga ʻoku ne faʻu kiate koe. Ko e fakasisi pē situlesi mo e meʻa. Ngata ko ē ʻoku ne faʻu he ngaahi lea kehekehe. ʻA ia ko e tuʻu pē eni te u hanga ʻo ʻai presentation ni ke lava ke faʻu he lea muli. Kapau ko ha kiʻi lea ʻoku ke mo ko e faʻu faka-Siapani, ko e faʻu faka-Saina, lava pē ke ne hanga ʻo faʻu. Pe ko hoʻo hanga ko ē ʻo ʻoatu ke ne faʻu pē ha kiʻi lea nounou, ha kiʻi paragraph pē taha. Pea ʻave leva ia ki heʻetau website lea Tonga, totongamāketi.com, ne hanga lava he taimi ni ʻo translate lōloa e ngaahi tohi kakato. He foʻi tuʻu pē taha ko e fast translation ia, ko e slow translation ia ʻoku ngaahi ke format ke ne hanga ʻo puke ngaahi format. Ka ʻoku kiʻi fuoloa. ʻA ia sio ki he kuo ʻosi maau e slide ia. Pea ko e meʻa pē naʻe leva ke download. Download pē pea ko hono sio. Lani blue to hema ʻi ʻolunga. Kiʻi potopoto ʻe lau mei ai. Pea ko e download. ʻA ia leva ko e sio ko e lanu orange leva eni. Hengihei lani, ʻio, orange leva ko eni. Kuo ʻosi faʻu mai leva ē, ʻa ia ko e meʻa tatau pē, ko e lomi pē ko ē, ʻa e present ni ʻi lalo ē, ʻoku ne hanga leva ia, load hake hoʻo presentation ni. Pea ko e lea pē ko ē ʻolunga, ko e note ia ko ē ʻi lalo kuo ʻosi maau ia ko ē. Laulau pē ko ē, pea ko e laulau mei heni, ē. Tuʻu he taimi ni ko e ʻū projector ko ē lava pē ʻo link he telefoni he taimi ni. Ko e link pē au ki ai hoʻo Bluetooth. Pea ke laulau pē ko hoʻo note, ʻo ne ʻosi pē ko hoʻo lau hoʻo note, pea ke hanga ʻo click hoko, kae ʻasi ai ke lā ia e slide, ka ke lau ko hoʻo note, laulau mai hoʻo note ke ʻosi. Ē? Ko ʻene ʻosi ko hoʻo lau ko hoʻo note, toe click hoko, meʻa naʻe hoko. He ko e hiki pē ki he slide hoko, kuo ʻosi maau e note ia ko ē ki ai, ʻa ia ko hono lelei ia. ʻIkai ke toe hela ko hono toe copy ē, tānaki hē. Copy kai, ko ʻene ʻosi fai kotoa pē tekinolosia e ngāue ia. Ko e ʻuhinga ke tokoni kia tautolu, ē. Ko e laulau pē note hoʻo lea ko ia ʻosi. Ē, ʻosi ko ia pea ke click he slide hoko. Ē, ʻa ia ko e meʻa kotoa ko ē, lava pē ko e toʻo ki tuʻa, toʻo liliu, ʻa e meʻa ʻoku ke loto liliu ki ai. Pea ngofua pē kapau ke loto ke liliu. Ka ko e ʻuhinga eni kuo ʻosi maau hoʻo lea ko ē ʻoku fiemaʻu ke lau. ʻA ia mo e ngaahi veesi folofola ko eni kuo ʻosi fotu ia ko eni, meʻa tatau ai pē foki. Tatau foki ʻanenai, ko e ʻuhinga ko ē, ke tokoni mai ha ngaahi veesi ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau fai ko eni, ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻoange kiʻi veesi ke tokoni mai kia tautolu, ē, pea ko e fakaʻosi mai fakatupu, ʻosi maau pē mo ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻi ai, ʻoku lelei pē ʻa e ngāue ko eni ki he AI, ʻoku ʻikai ha meʻa pē ʻoku tuku ai ʻa e feinga ka ʻoku tau lelei pē ko e ʻuhinga he ʻalu pē ʻo hoko kakato ʻa ʻetau ngāue ko eni. He ko e ʻuhinga ko ē naʻa ʻosi mapeʻe mei muʻa ki he meʻa ʻoku tau fai ko eni. ʻA ia ko e vaʻinga foki eni ʻoku tau sio ki ai, ke ne faʻu haʻo kiʻi vaʻinga, ē, faka-Tonga. Haʻo kiʻi crossword puzzle. Pea te ne hanga leva pē ia ʻo faʻu hoʻo kiʻi vaʻinga, generate pē ia ʻa e kiʻi puzzle ko eni, ʻoatu mo hoʻo kiʻi puzzle board, word puzzle, crossword board, ke sio ki ai, ka ne kai, ka ʻoatu e fehuʻi. Pea ko e tali kotoa pē te ne hanga ʻo plug hake ʻū tali ki he ngaahi, ki he grid ko ia, ʻa ia kuo ʻosi maau ia ko ē. ʻA ia kuo ʻosi, ʻa ia ko e hā ē, this, that, these, those. Hill, hala ia. Okay. Hala, tali taha, naʻa ke ʻosi kae. Okay. ʻA ia ko e sio ki he kuo ʻosi maau atu ʻa e word puzzle ko eni, lelei leva ke pahi ke ʻosi word puzzle ia. ʻA ia ko e foʻi lea ʻe 4000, meimei 5000 ʻi loto he taimi ni. Tau lau pē foki ke mine ke data mining. Data mining ʻi he ʻinitaneti. Ke ʻomai e ngaahi lea ke aʻu ʻo 1 miliona, kapau ko ʻetau lea fakatonga. Ka ʻoku ou teʻeki ke u ʻoatu ko e ngaahi mālie ke tau atu. ʻO mine kotoa ʻinitaneti ke toʻo mai lea fakatonga kotoa ko ia. Pe kuo aʻu ki ai pe ʻikai. Naʻa mo e lau mānō pe mālō, ē. ʻA e ngaahi lea ʻoku tau ngāueʻaki mei ai. ʻA ia ko e Tohi Tapu ko ē, mai lau pē ko e Tohi Tapu ko ē, ko e lea fihi he Tohi Tapu, ko e mita tau pē. Ko e paki kehekehe Tohi Tapu, lau pē ke faʻu ʻa e ngaahi fehuʻi ia mo e puzzle mei he Tohi Tapu. Kehekehe pē niʻihi ʻoku nau ngāueʻaki. Ka ko e siʻi ngataʻanga pē ia e kiʻi demonstration ko eni, mo ʻofa atu kia moutolu, ko ʻetau tuʻuaki ngāue ko eni, ko e tuʻu e ngāue, ko e ngāue mahuʻinga eni ʻoku fai ko eni, ko e ʻuhinga ko eni kuo lava e AI chatbot ke talatalanoa pē ai. Ki hono kekekoko. ʻA ia ko e chatbot ko eni, ʻa ia ko e lau, ʻEiki fakatonga, tali fakatonga. ʻEiki fakatonga, tali fakatonga, pe ko e ʻEiki fakatonga, tali mai ha lea kehe, pe ko e ʻEiki lea kehe, tali mai pē lea kehe Pasifiki. Tuku mai foki eni, tuku mai pē ngaahi fonua Pasifiki, ʻilo ko ʻaku. Ko tautolu, tau hanga tā ua femeʻa ko eni. Ka ko e meʻa foki ko tautolu, ko ʻetau kakai. Kakai ako tautolu, ko e pē ko ʻetau, se lalo kati. Ko e totonu pē ke tau hokohoko atu pē ngaahi ngāue naʻe fai heʻetau fanga kui. ʻA ia ke tau taki ngaahi meʻa ko eni. Tau ke tekinolosia. He ko e meʻa naʻe moʻui ʻaki heʻetau haʻa tuʻi, ʻa e tekinolosia mo e meʻa ko ia. Ka ko e meʻa eni ngalo ʻi heʻetau kau taki taimi ni. Ko e ngalo e ngaahi meʻa ko ē maʻu, ʻikai ke tuʻuaki ha taha, ko e meʻa pē mo hono taimi. Ka ʻoku totonu ke tau toe toʻo mai ngaahi meʻa ko eni ʻoku haʻu, tau sio fakaʻaonga ko e ngaahi ʻū meʻa ʻoku haʻu mei muli. E ngaahi fakalakalaka. ʻO tau piki ngaahi fakalakalaka lelei. Fakalakalaka kotoa pē ʻoku ʻi ai hono lelei mo hono kovi. Ka ko e meʻa ke tau toʻo e lelei ʻo ngāueʻaki. Ko e taimi ʻoku tau hanga ai ʻo fai e meʻa ko ia. ʻO tuku e meʻa kotoa pē te la, pea lelei leva te tau tomo tau fai. Ko ia ko pē.